Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga status check kora time te tate ki pai ase, etu la opor te apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu age te PM Kisan portal te official home page tate check kora time te 21st installment tu hoile toh 19 November 2025 te pa tu hoile ami khan yate dikhibo pari ase. Hoile bi all India te 21st installment tu hoile release kora tu hoile 19 November 2025 koina ami khan yate portal te dikhibo pari ase. Hoile bi tate tu hoile toh kunba la tu hoile 18 installment aro 19 installment koikena status te pai thake. Etu la opor te status check kora time te kina pai ase, etu la opor te apni khan ke etu dikhai dibo. First te moikhan tu hoile toh PM Kisan portal te PM Kisan koina Google te type kurina search kora time te tate ki pai ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Aro status check kora time te tate status toh ki pai ase, etu bi apni khan ke koi dibo. Koa nishina first te moikhan tu hoile Farmers Corner koina sob option toh eneka dikhai dibo. Yate tu hoile Know Your Status koina option ekta moikhan dikhibo pari ase. Tate tu hoile moikhan nijor laga registration number etu pai loa khan tu hoile Know Your Status te click kurina tate fill kurina moikhan yate sabo paribo. Aro registration number napa khan tu hoile toh Know Your Registration Number etu ke click kurina tate registration number tu pai loi kena check kuribo pare. Hoile bi ekjon beneficiary laga tu hoile toh already registration number tu pai loise, etu karne Know Your Status etu ke click kuribo. Sabi yate tu hoile toh koa nishina Know Your Registration Number etu tu napa khan etu ke click kurina tate registration number tu bisari kena pai lobo. Hoile bi already registration number pa khan tu hoile Enter Registration Number etu jaga te registration number fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo. Aro etu piche te Get OTP ke click kurina tate OTP confirmation kurina check kuribo pare. Hoile bi yate tu hoile ketiaba server down hoise koile tate OTP tu joldi na ahe. Etu karne dui bar tin bar try kuribo lage. Ek bar aha nai koina narukhi jai kena aro bi try kuri thakishe koile tate OTP tu ahi jabo. Etu karne kunba tu hoile ek bar dui bar kurishe toh line bhal nai naki koina chari jai. Hoile bi server down hoa para nohoile traffic net line jam hoa karne, traffic jam hoa karne OTP tu hoile joldi napa bi thake. Etu karne try kuri thakibi, ena kurise koile tate OTP tu ahi jabo. Etu karne moi yate sob necessary fill kurina yate Get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile toh Kisan koina OTP tu eneka ahibo. Etu tu hoile toh apni la phone te OTP tu ahi na thakibo, etu copy kuri lobo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo, yate OTP tu fill kuribo. Hoile bi ketiaba toh Get Data ke click kurise koile tate aro bi OTP mange. Etu tu hoile koa nishina server down hoa para nohoile net line etu traffic jam hoa karne hoi thake. Etu karne try kuri thakibo lage aro tate re kuri thakishe koile khuli jabo. Etu karne moi yate OTP fill kurina Get Data ke click kuribo. Get Data ke click kurise koile toh eligibility status ama khan first sabo. Toh yate tu hoile land seeding no ase aro eKYC yes ase, Aadhaar bank account seeding status yes ase. Toh government para guideline dia hisab te tu hoile yate tinta bi yes hobo lage koina ase. Hoile bi koa nishina amar state te tu hoile land seeding no koile bi poila laga installment bi pai thake aro bi pabole ama khan sob akha kuri thakibo koina etu bi koi di ase. Aro etu piche te View Account Details ke click kurina saishe koile bi tate aro ki pai ase etu bi apni khan ke dikhai dibo. Sabi age te apni khan ke View Account Details ke click kurise koile account details kurina eneka pabo. Yate bi RFT signed by state for 19 installment kurina interface ena dikhibo pari ase. Aro payment mode tu hoile account thakishe koile naibo, hoile bi Aadhaar thakishe koile toh eku mon dukh nai, etu tu hoile PFMS te etu toh Aadhaar mode thakishe koile pai jabo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aro yate RFT signed by state 19 installment koina ama khan dikhibo pari ase. Etu la opor te bi apni khan ke dikhai dibo. Sabi yate tu hoile toh latest installment details koi kena 19 installment laga tu hoile ama khan dikhibo pari ase. Yate tu hoile FTO process no ase aro reason for failed transaction koi kena ase. Tate tu land not seeded ase aro niche te payment status tu hoile RFT signed by state for 19 installment koi kena dikhibo pari ase. Aro payment mode tu Aadhaar ase aro niche te bank name, account details aro UTR number credited on etu tu blank ase. Hoile bi yate 19 installment tu hoile toh kunba beneficiary khan ke toh pai loise. Etu tu hoile toh 21st installment koina 19 November 2025 te pa toh ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile 19 installment koina. Hoile bi ekjon beneficiary laga check kura time te yate 19 koina dikhibo pari ase. Etu tu hoile RFT signed by state for 19 installment koina. Hoile bi etu laga sa hisab te tu hoile tu update hoi kena ase. Aro RFT signed by state koile tu FTO process tu yes hoi jabo olop din piche te. Etu tu hoile status check kura time te ekjon beneficiary laga pa tu apni khan ke dikhai di ase. Aro kunba status check nokura khan tu hoile tu apni khan bi nijor laga status tu check kuri sabi, eneka paise na nai. Aro eneka paise koile tu olop din piche te etu tu hoile release hoi jabo 22nd installment PM Kisan laga payment tu. Etu karne kunba beneficiary khan para tu hoile status kena check kuribo aro tate check kurise koile 19 installment laga tu hoile RFT signed by state for 19 installment koina ulai. To 19 installment tu hoile already release kura ase. To 21st installment time te. Hoile bi etia tu hoile 22nd installment time te aro bi same 19 installment RFT signed by state koina dikhibo pari ase. Etu ki hisab te ase na koi thaka karne kunba beneficiary khan laga tu eneka show kurina ase. Etu hisab te ama khan akha kuri thakibo RFT signed by state for 19 installment koina dikhibo pari ase. Etu karne apni khan bi nijor laga status tu check kuribi, tate reason tu ki di kena ase. Aro tate kunba laga tu hoile waiting for approval by state thakibo, aro kunba laga tu RFT signed by state for 19 installment koina thakibo. Government para tu hoile etia tak 22nd installment pabo nimite officially announce tu kura nai. Hoile bi every fourth month hisab te February mahina te pabo nishina expectation te ase koina etu bi koi di ase. Installment number tu hoile tate 19 installment tu dikhibo pari ase koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro kunba The Naga Tech channel ke notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Apni khan ke update tu hodai loi ani di thakibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne mani for more updates sai thakibi The Naga Tech.